Омскай уобаласка күн сирин көрбүт Галия Минхаировна Омскайдааҕы медучилищены бүтэрэн, бэйэтин илэ баҕатынан ыраах Саха сиригэр үлэлии кэлэр. Министиэристибэ Үөһээ Бүлүү анаан 19 саастаах Дьэрбиэксэ үлэтин Маҥаас нэһилиэгэр саҕалыыр. Эм ыла барарга ыйын сатыы бараҕын. Эбэтэр атынан били бэйэҥ сатыы хаамаҕын, уту эмкин акка тиийэн кэлэн. Дьэ ол баар этэ. Самолет куруук кэлээччитэ буолхорох, били уу дьыл буоллаҕына инньэ гынан Ол онон били ыраах баҕай кырыкыйтан көтөҕүнэ кырыкыйга дылы сатыы баран баран. 5 сыл Маҥааска үлэлээн баран кэргэнин дойдутугар Дүллүкүгэ көһөн кэлбиттэрэ. Онтон ыла Дүллүкүнү иккис дойду оҥостон, түөрт оҕолонон, 4 сыл устата манна үлэлээн кэллэ. Дороба. Олор эрэ Здоровье хайдаҕый? Үчүгэйбин. Үчүгэйгин Үчүгэйбин туппун. Сахалыы биир да тылы билбэт кэлбит татаар хааннаах кыыс билигин уу сахалыы саҥарар. Ото сразу тиийээт түбүөрэтэ аһатаан били эрэйдээх буоллаа дии ыарыһах кэллэҕинэ кыһалҕатын кэпсии сатыырын өйдөөбөккүн. Бастакытан кыһыллаа сатаан баран хаҥара сатыырытын били наҕа сыыһа хаҥарар быһыылаах этим онон сорохтор күлэллэр этэ сорохтор өйдөөбөккө эрэйдэнэллэр этэ. Галия Минхаировна дьылҕам наар үтүө эрэ дьону кытта алтыһыннарар диэн кэпсиир. Ол да иһин буола бүтүн 2 тыһыынча кэриҥэ киһилээх нэһилиэнньэҕэ суол-иис суох ырыынак ыарахан да кэмигэр соҕотоҕун толлубакка үлэлээбитэ. Бу 3 километрдаах уһун дэриэбинэни күҥҥэ сэттэтэ кэрийээччи. Биирдэ эрэ баран кэлбэт, ол баран кэлбитин кэнниттэн иккистээн вызов киирэр. Оччо Галия Михайловна Михаил вынуждена эмиэ барарыгар тиийэр. 45 сыл устата өрүөн халааттаах аанньал буолан үгүс киһини ыарыыттан эмтээбит, өлүүттэн быыһаабыт Галия Михайловна уһуннук үлэлээтим диэн уостан хаалбакка билигин да сүрэҕин сылааһынан дьон олоҕун туһугар үлэлиир. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.